am ofyn I fi I feirniadu y Cyflwyniad Theatrig yn Eisteddfod y Rhondda eleni. Just yn gret I weld bod yr Eisteddfod dal yn parhau dan amodau anodd iawn. Felly am llongyfrychiadau mawr I bawb sydd wedi ymwneud â hwn a sydd wedi ymgeisio. Ond nawr pleser gen I gyhoeddi y 3 dath i'r brig. Felly, yn drydydd, mae siop gwallt, grŵp glas pen y dre. Rhaid I fi'n jylu ar yn jagr y wedi. Mae nhw'n ddoniol iawn y poblogaeth I hwnt. Mae bobl yn ffonio mewn troi amser. Oed ti'n gwrando yn nhw'n Jackie? Nag ydw cariad. I fod yn onest, mae nhw'n mynd ar fy nerfau. Hont ar y llaw arall, rydw I wrth fy modd gyda cyflwyniad newydd o Gymru, Tafydd Jones. Mae eilais yn sexy iawn. Mae'n sexy iawn, Jackie. Jackie, paid y gadael dy beirniad yn clywed ti'n siarad fel na. Paid y phoeni cariad. Mae yn byddar. Dylai Alberto bos am newydd yma. Wir yn newydd dy walt, Jackie. Oed ti'n meddwl? Yn bendant. Dwi eisiau edrych yn nais heno. Oed ti'n mynd rhyw special? Mae'n parti penblwydd Rosie yn y clwb rygbi. Mae hi'n 21 oed. 21 oed? Bydd y noson dda, mae'n siŵr. Dwi'n gobeithio, cariad. Ti'n nabod ti? Mae'n dod mewn fan hyn. Mae hi'n gweithio gyda ni. Mae 4 ohonom i'n mynd i'r clwb nos newydd yn y dre nes ymlaen. Dwi wedi clywed bod yn ffantastig yna. Ydy, mae'n wych. Y lle gorau rawn fan hyn. Posh iawn ydy hi. Ydy, mae'n anhygoel. Haia bach. Rosie. Dwi'n mor brysur, edrych ar amser, a dim ond nawr dwi wedi gorffen. Be ti wedi bod wneud, bach? Daeth archen mewn am 10 munud I 4. Am chic! A dydd Gwene, hefyd, ac mae hi fy mewn blwydd. Angharad. Allet ti ffitio fy mewn? Please, Sarah. Sori, cariad, allwn ni ddim. Dwi'n sioc o bloch ti'n sain. Dweud i wneud bwcio. Dwi'n wedi bod yn gweithio. Dwi'n mynd mas hefyd. Casino Mario. Gamblo? Wel... Angharad. Bydd rhaid I fynd I fy Barbara's. Efallai bydd lle gyda hi. Wel ei di, Jackie. Iawn, cariad. Ta-ra, lovies. Ta-ra. Mae'n dizzy weithiau. Beth ti'n wisgo enw, Jackie? Mae gen I sgert newydd. Nice iawn, bach yn dyn ond dim ots. Niwlo? Dim siawns. Ges I hi yn prima. Prima. Celyn ife? Ie. Mae nhw'n lyflu. Mae gen I mewn gwyrdd. Gwyrdd? Ie, gwyrdd. Angharad! Yn ail, mae'r gwisgo'n ffansi, grŵp coch pen y dre. Na! Dwi'n teimlo fel Wally! Sefyll yma mewn gwisg ffansi yn y stryd. Mae hyn mor embarrassing! Ble mae Mari a Fion? Mae nhw'n hoer fel arfer. Ble ydych chi, Mari a Fion? Mae hyn mor awkward. Hello, Mrs Roberts. Ar fy ffordd I barti ydw I. Na, dydw I ddim yn gwisgo fel hyn bob dydd. Beth ar wyneb y ddeiar edrych, Mari? Dwi yn bach am embarrassing. Dech bach wrth fod sefyll o ogl sydd yn gwisgo fel yna. Mae naeth I mi gallu no hyn. Mari, paid am fod yn greulon. Ond gael gymaint o likes ar Instagram. Ble mae ddwy yna? Sara? Mari? Sara? Fion? Beth yn y byd wyt ti'n wisgo, Sara? Beth ydw i'n wisgo? Beth ydych chi yn wisgo i'r cwestiwn? I bardi nhw I mynd? Neu I briodas? Sara, dwi ddim wedi diolch. Please, ferch mae dogen I hyn. Please, wedwch o gennych I wisg ffans neu bagiau.
yn hwyr! Gwisg ffansi! Dyna fi ddwedach chi! Gwisg o'n ffansi! Dim gwisg ffansi! Gwisg o'n ffansi yn smart a grand! Ie, siŵr. Gwisg o'n ffansi, nid gwisg o'n fel clown. Na i fel cwm poeth! Hei! Ddim yn ddoniol! Peidiwch â chwerthin! Byw noi! Dydw i ddim yn mynd i'r parti fel hyn. Stopio chwerthin! Dwi ddim yn ddoniol! Sori, Tara, ond mae'n eitha o ddoniol. I bawb arall efallai, dydw i ddim yn mynd i'r parti'n edrych fel hyn. Hei, paid y phoeni. Ti'n dod i parti a dyna ni. Fydd neb yn sylwi. Ha? Meddwl i ddod yn tynnu lluniau ac am roi nhw ar Instagram. Beth? Paid y meiddio, Mari! Na'i ddim, paid y phoeni. Ond os yw'n ffri, dod i parti. Gawn ni hwyl. Hwyl am fy Mari? No way o zei! Dwi am fynd adre. Na, paid, Sara. Wir nawr, rwy'n edrych yn greu. Cwmpoeth. Oce. Dwi'n siŵr bydd pobl yn chwerthin at wedi gyrraedd, ond bu'n iawn ac wnawn nhw anghofio. Ie, a ddau ti, bydd pobl yn iawn. Wedi meddwl, dwi'n eithaf Pendergenes, fe gei di lot fawr o sylw. Mari! Yn union, pawb yn ffansi o'r gwisg ffansi. Reit te. Os ydych chi'n hoffi wisgo mae hynna, pa sydd yn mynd i'r swopio gyda fi? Dim gobaith, Sara. Ac yn fuddugol, mae tîm dadlau Grŵp Melyn Pen-y-Dre. Right. Anol gyfeillion a pharc ysgrifeniad. Be ydi pharc ysgrifeniad? Be ti'n feddwl? Y beirniad o gystadleuaeth yn dwe? Mae beirniad o ddachus yndi? Just ffordd o grysa'r bawb i'r drafodaeth. Dwi'n gwybod wrth wynebus i hyn. I be? Dyn ni heb ddechrau eto? Anol gyfeillion a pharc ysgrifeniad. Be fydd y pwnc te? Dyn ni ddim yn gwybod eto. Gari fi gael i ymlaen. Mi fydd rhaid i ni baratoi dadl o gyfyn 6 ffwnc, ond dim ond 3 yn fyddwn ni'n wneud ar y dydd. Dwi wedi glir hyn i ti'n barod. Ond, beth bynnag fydd y pwnc, bydda un dechrau fel hyn. Anol gyfeillion a pharc ysgrifeniad. Mae'r cyhuddiad yn gwbl ddisail. O mam bach, oes rhaid i ti bod yn y geiriadau na? Gawn ni ddechrau trafod un o'r pynciau, please. Iawn. Fi am hwn, mae treulio gormod o amser ar sgrin yn newyddiol allu plant a phobl ifanc i ganolbwyntio? Wel, mae hwnna'n llon sach o rybys yn dydi? Hei, fi sydd fod i ddechrau. Be di feddwl? Rydym ni fod i drafod, a fi sydd o'r blaid yr un yma. Felly fi sy'n mynd gyntaf, a ti sydd ar y ffens. A dwi yn erbyn. Right. Mae Ceri yn mynd yn gyntaf ac yn cytuno gyda cystadleuaeth. Wedyn dwi'n pasio'r drafodaeth ymlaen i un ohonoch chi gyda rhyw fath o gwestiwn i herio bydd yn cael ei ddweud o blaid. Mae'n rhaid i mi anghytuno'n eithriadol. Dwi ddim yn meddwl fod hynny'n gwneud llawer o synwyr dan. Ond fedri ddim bod ar y ffens am hyn. Dwi eisiau anghytuno'n eithriadol hefyd. Ond oedd Mrs Hughes yn dweud ei bod hi'n syniad da i ni rannu drafodaeth fel hyn. Pawb gael ei roi. Fel ein bod ni'n cael pob agwedd wrth drafod. Os wyt ti'n gofyn i fi, mae Mrs Hughes yn dystlaeth perffaith i bod hi'n amlwg nad ydi gormod o amser sgrin yn niweidiol, achos mae hi wedi rhoi llawer o weith cartref ar y we, ac o'n i'n gorfod cael cyfarfod teams o 2 funud. Ac mae'n anodd i ddadlau o blaid y fath beth. Ceri! Fydde ni'n nôl nawr. Dydyn ni byth yn cael yma fo cael.
Tra ydym yn aros, a ti wedi gweld y sialens tynnu llun ar TikTok? Mae'n hilarious! O do, ond mae rai yn anhygoel. Be di hyn? Ti'n gwisgo mwgod ac yn amseru 20 eiliad ac yn trio tynnu llun o hon o ti dy hun ar bapur. Wedyn, ti fod i'w ddefnyddio fe fel llun profil ar y gwefannau cymdeithasol. Dwi'n meddwl ei fod yn rhyw fath o ymgyrch i dynnu sylw at bobl sy'n gweithio ym myd celf, sydd wedi colli gwaith ers y pandemig. Iawn, nawn ni cael go nawr. Oes dim mwgod gyda fi. Rod y law dros y lygaid. Ar eich magiau. Barod. Ew. Oi, does neb yn amseru. Dim ots. Just cariwch ymlaen. Nawn ni dyfalu. Mae'n anoddach nac o'n i'n feddwl. Lle dwi'n rhoi fy nroen? A ti falgen. Cofio bod ti angen digon o leri dy droen? Oi, dydy fy nroen i ddim mor fawr â hwnna. Iawn, rhyw 5 eiliad bach. Ydych chi'n gwneud corff, neu just y pen? Just a pen. Right. 3, 2, 1. Mae dy droed i'n epic! Rhaid i ti gael tro nawr, Ceri. Ceri? Ti'n iawn? Be sydd wedi digwydd? Mae dad wedi cael prawf positif. Llongyfarchiadau i bawb. Bod ti'n gadw gweld